алуумеэккат уллум тиссимпааннитниани юлуффаапиаси такуссаварпут кивиттаасуп наалагаата юлеруффиарпу аққусерми пиннерсаатиссан нивингааффигисава таа телеграфониму нивингарторпай телеграфонилу амаорнеқармат фруholmi эрхортаа пиннерсаатиллу парлаатторпут фруholm исумақарп эрхортан эқиссимас уффаюуллим пиннерсаати қаарасортаа аллаллу эрхортаасуи фруholmi исиккуйоорс соорунам аам кингусиннерусуккул паасива таамааттоқангитсери таа меэққан оқассангилагут Jens Peter Bus сулеринерсоқ ja so тас меэққанаммин исигиннаарумарпа исигиннаалавут амнеқнаммин такуссаваасоо капtain Goose каматту ила меэққан писсанганарнерусsaa оқангиккалуару ила юлерфааппи тамаккуанаммин такуйумарпа тас таа аам илисимасорта MS Albertin таасангуутиарпа икиукиарто quajaasi leviniltaan MS Albertine ja putsungu iluan pulasimam tas ilisimatsortaaffiartorfiissava takoriartiora Nu skulle den vist være i orden. Og skruetrækkeren her, den skal ned i kagedåsen. Og så skal det blive rart med en lille en på øjet. Du er øjet overskyet en skifter. Losstationen Jullerup Færgeby her. MS Albertine løbet ind i togebanke sydost for Plunkelæb. Send straks losbåd til hjælp. MS Albertine løbet ind i togebanke. Stor lille togbanke sydost 3 og husk karsellerrydning skifter. Melding forstået. Losbåd afgår straks til MS Albertine. Skifter. Farvel så længe, Mary. Farvel og god sigt. Skifter.
den sitter ikke fast. Men det vil ikke sidde fast. Hvad for noget? Alt det her pynt, Hvad skal du med det? det skal op og hænge. Hvorfor det? Fordi det er pynt. Julepynt. Julepynt. Vil det ikke sige fast? Jo, nu begynder det at sidde fast. Men det skal det også. Det er nemlig julepynt. Hvor er det flot. Ak ja, alt det vasketøj. Jeg må også se at få bagt frugtkurve, så de kan nå at blive lidt bløde i det inden jul. Ja, sådan. Pas nu på, at du ikke sprøjter maling på vasketøjet, lille far. Hey. Anton, du er vel ikke stået op? Du må ikke stå op, før jeg har lappet dine bukser. Og først skal bukserne tørre. Hvad laver du, Anton? Tobisen. Pas på vasketøjet. Splitte mine røjser, om ikke gutten har ret. Der er jo hængt pynt op. Gadepynt, men det hænger jo ude over vandet. Ja, det er flot. Det hænger gøsen gylpen er forkert. Det sitter fast, og det skal sitte fast. Jamen, det skal slet ikke hænge der. Det skal hænge tværs over hovedgaden. Den kendte juleskipper Gerhard Glimmer hængte altid gadepynten op på land. Det sitter fast. Du bliver havkatten Høvlemann nødt til at pille det ned alligevel. Det skal hænge tværs over hovedgaden. Tværs over hovedgaden. Der kan det ikke sitte fast. Der er ikke noget, det kan hænge i. Du skal først sætte snore op tværs over hovedgaden, og så skal du hænge julepynten op i snorene. Og så sitter det fast. Kom, min gut. Jeg tror nok, jeg har et par skrå til os to, Søulke. Lille far, jeg tror, dine lange underbukser er krøbet. Jeg sagde nu ellers til Græs, at det skulle være den bedste sæbe. Og hvad nu det? Det må være Kajas strømper. Så har Tobisen alligevel været på spil. Tobisen dog. Jeg sagde jo, at du ikke måtte grise vasketøjet til. Nej, lille far. Du har ikke passet på med malingen. Se nu her, hvor Antons bukser ser ud. Hvis jeg skal have dem rene,
når jeg ikke at bage frugtkurve i dag, og det er snart jul. Det er det, jeg siger. At når Jonas hele tiden løber rundt med skatkortet, så kan vi andre jo ikke finde skatten, hvad? Jonas? Nå, 44. Hvor er han henne? Han er inde og besøge en unge lille Pymavl, ikke? Men han kommer hjem igen til i morgen, og så må vi få fat i det skatkort, ikke? Hvor Gus har vasket i dag. Jamen, hvad? Det er mine strømper. Og der er fars underbukser og Antons revede bukser. Hvad skal alt det vasketøj her i hovedgaden? Vasketøj! Det er julepynt! Julepynt? Nej, det er vasketøj. Og det er min fars underbukser. Og det er mine strømper. Og det er Antons revnede bukser, ikke? Hvad er der? Hvad der er? Det er alt vores vasketøj midt på hovedgaden. Ja. Der er Antons revnede bukser. Det ser flot ud. Er det vasketøj? Ja, splitte mine røjser, det er det jo også. Jeg troede ellers, det var julepynt. Så må du tampe mig pilken ned igen. Det sitter fast! Og hvor er julepynten så henne? Derude. Vi trækker det ind, ikke? Splitte mig noget at lave. Vasketøjet skal op derude, og julepynten skal op herinde. Og så hænger han vasketøjet op midt på hovedgaden, ikke? Og julepynten ude på vandet. Han kunne lige så godt hænge skatten op i et juletræ, ikke? Mand, du siger noget. Hvad nu hvis skatten er gemt henne i Græses juletræ? Er du vandskræk, mand? Vi kan jo godt prøve at se efter. Det sker der jo ikke noget ved, vel? Altså, lille far, det forstår jeg ikke. Her er dine lange underbukser, og de er ikke krøbet alligevel. Og Kajas strømper er helt rene, og det er Antons bukser også. Men jeg må se at få dem lappet. Men lige før var dine underbukser krøbet, og Tobisen havde griset Kajas strømper til. Nej, det må være noget, jeg har drømt. Men nu når jeg i hvert fald ikke at bage frugtkurve i dag, og det er snart jul. Og de skulle helst nå at blive bløde. Anton! Jeg lapper dine bukser nu. Så kan du stå op om lidt. Kan du se noget, Knud? Ja, en kæmpe stor grankogle. Der er ingen, der spørger om grankogler, vel? Det er skatten, vi skal finde, ikke? Jamen, der er... Jeg tror altså ikke, skatten er gemt på et juletræ. Og vi må hellere rejse dem op, vi har væltet. Hvor er det tunge. Jeg bliver træt i fødderne. Bare pas på. Du skal holde der. Jeg er ikke så stærk. Mor siger, jeg er så lille. Ja, men du er stor nok. Sådan. Vi kan gå hen og spørge Gus, om han har fundet nogen skat på juletræer, ikke? Okay.
ikke, det falder ned? Det sitter fast! Der er noget, vi vil spørge dig om. Er der nogen sørøver, der har gemt deres skatte på et juletræ? Skatte på et juletræ. Splitte mine røjser. I kunne lige så godt spørge mig, om det der julepynt bliver hængende, for det gør det ikke. Det falder ned, inden der er gået ret mange dage. Det sitter fast! Sådan en landkrabbe! Kan jeg komme før fra på en under vejen der? Vi skal ikke køre på at lige blive der i vagten, sagde han. Kan vi se at føre det her køre en prøve, så jeg lige se, at jeg kommer frem med. Nå, vi ses i morgen. Hej. Hej, Vera. Farvel, Gus. Tässä jäi julerofferby. Nuengakum. Olka uas oppisiniarusuppunga. Iloppisinja uta ammata ammassaakasutta. Bye bye. Bye bye. Kumita. Bil. Sunaknassarpihin. Konfliktit. Mamma runat. Jullintas ilpiarasalalersinuut. Suu. Una ilorsalar. Kilaqimmak. Suliorpit. Tässä konfliktit ja singi marsipaani sukkulaatinillusanaat. Aha. Assiingitsorpassuupu. Suu. Tan sunantiummilu. Tässä marsipaanoq. Ia. Marsipaani konfliktiliorlugum silissuara. Aha. Marsipaanoq. Mamma. Saarlu. Ha una luala. Suu. Taus suni akussavia. Akusarpiu. Ukuusor qalipaasaqapaa. Marsipa. Ayuna. Ja. Tässä imaattumak qalipaatissaamik akulaartarpak nikitsumuamik. Tas ukua ila. Suu. Ukua qorsullu aapaluttorlu. Kussuumama. Tava? Tava marsipaani 1 sentimeter missaani issussusit lu naqtaateriaruq siariarukki. Tava alisinnaava aamma. Tas unas atsaintiusaarsukkulaatitaqarpu. Ila. Qeqqatiusukkulaatilerluu taamarsipa. Suu tässä aina nuukatsi. Ia. Nuukatsitar. Nuukatsimme missariaruq. Takua ahin. Kieleriaarluit. Suu. Hammaluukki. Tautas. Altortarpat.
Tawa imaallugi aggartarpak. Tää inga am sukkula ain takusinnaava. Sukkula tan sum atortarpi una sukkula takusinnaava am sukkula aik assin. Sukkulaat oqaluuseraasiit. Iya. Halloi. Halloi. Orpissiama. Takulaariarsiu. Orpiliassa. Orpiliassarput. Pinnersasarput. Pinnersaamarput iullertinnagu. Yuutilaaqaarni. Suunuk sukkulaat eqqartorpisi. Konfektilioram aapilli. Neeqataa konfektiliorsinnaat nammin yuullima. Piumagun assiingitsorparpar takusinnaavi. Assiingitsorparpar. Immakkua. Imma angayoqqaat ilagalui sanassa. Sanasinnaassa. Aapiltas oqaluttuuteruyorpaan qanuusillut sanassasa. Uasuliassaqaram sul pisiassaqarama. Takussaan. Takuimaappu. Bye. Bye. Ain am marsipaan ila am marsipaan. Tauseqqulut ukuusum atortarpigi. Tassaqulu tarnikuuakka kulunga. Naatikulaariorpa. Tassa seqquluttut qaqqortaassat saartikkat. Ja. Sukkulama atitamut kulerortiinarlut. Tamasa taatsimut. Tawa lussaami ima atsigisungorluit. Papapirmi luariarlut. Kyleskabimitikku kalsibusaattava. Imaalis. Tau am ukuusukkulaatillassunaaku haa. Tassa kirsebæret. Kirsebær. Ja. Iluanip tau kirsebær. Kirsebæret marsipaanimik portoriarlut. Tawa sukkulaami misulluit. Sukkulaama atittamut. Am atorsinnaa una takusinnaa qaqortortaat. Tassa taanga qaqortoq. Sukkulaa qaqortoq. Aama taamatulli aatseriarlu kunatorluinna. Sanallu. Marsipaanimik. Ukua pissanganarpasingaram sunnaak taammarmarunor. Tassa Am taakua taammarsipaanniun. aama tass sukkulaa qaqortoq. Am sukkulaaqaqortaa. Iluaniipo imaat franske trüffeli taasagat. Sukkulaa tau am taan. Tassami flormelis sukkulaatillu. Biskefløelu. Akuleris. Oqattorsinnaaru. Oqattaasoo. Quli. Tawa ukua marsipan konfekt. Haa. Marsipanivik alissortu min ta marsipan konfektiluussaalua. Ukua am idisimuit haa. Tassa Pakkimu. ukua maanuk sililorpu. Ukua. Onnangitsuarsu takumeaq namminarlassuliaasinnaa. Tammalaa Mauna itluana. akua marsipaan litamarlut. Amminnerusinnaap miartorfeaqamilluun imaatarlu. Taanamaaqan ateqarpa. Tassa pistaasia marsipaaneq. Marsipaan. Pistaasia sunaava. Tassa pistaasia qaqqortaassat qorsuit. Malariarlu. Neeqqatas angayoqqaat ilagalui immaa am. Neeqqatit ilagalui sanasinnaassappila. Sinaaqaniku aarnangitsuarsuusapput. Taamallaat taamaalinariarlu sukkulaami aatitamik. Arlu kunat. Qaawatuku uinarlu. Taa qaqqortaassanik arlaana assiigitsunik pinnersaasernaapi maluun kuninga viullik. Miun ukua. Suu. Quenam akkersinnaagavit. Ida. Neeqqatau yuullimnammin konfektiliormaarpimma. Mama.